Helo bawb, Yws dwi, a da ni'n mynd i ddarllen y llyfr Dewin and Doti yma heddiw. Da ni'n mynd i fod yn dathlu Calan ar draws y byd. Mae hi bron yn Ionawr y cyntaf, dydd Calan. Mae Martha, Gito a'i ffrindiau eisiau dathlu'r flwyddyn newydd. Ond sut allan nhw ddathlu? Mae angen help arnom ni, medd Martha. 1, 2, 3, 4, 5, balalŵn, medd y plant. Dyma Dewin and Doti yn cyrraedd ar unwaith. Bore da, Dewin and Doti, medd Gito. Tybed allwch chi ein helpu ni? Wrth gwrs, medd Dewin. Dewin dwi, hapus i helpu. Rydyn ni eisiau dathlu'r flwyddyn newydd gyda'n ffrindiau Philip, Dana a Ling, medd Martha. Mae hi'n Ionawr y cyntaf fory. Beth allwn ni'n neud? Mae Dewin yn crafu ben. Mae Doti yn crafu ei phen hefyd. Beth am mynd i nofio yn y môr? Mae rhai bobl yn nofio yn y môr ar ddydd Calan, medd Dewin. Nofio yn y môr? Prrr, medd y plant. Mae Dewin yn crafu ben eto. Beth am mynd allan gyda'r fari lwyd, medd Dewin? Mae hynny'n llawer o hwyl a sbri. Rydyn ni'n canu ac mynd i dau ein ffrindiau. Beth am fwyta bigos? Mae dadi'n gwneud bigos ar nos Galan i ni. Dyma beth mae bobl yn hoffi ei fwyta i ddathlu'r flwyddyn newydd yng Ngwlad Pwyl, meddai Philip. Wff, wff, medd Doti. Mae Doti yn hoffi cig a llysia. Beth am fwyta grawnwyn? Mae mami'n rhoi 12 o rawnwyn ar nos Galan i ni, medd Dana. Grawnwyn, medd y plant. Yn Sbaen, rhaid bwyta grawnwyn wrth i'r cloc daro hanner nos ar nos Galan, medd Dewin. Beth am ddathlu'n hwyrach yn y flwyddyn, medd Ling? Dydy diwrnod cyntaf y flwyddyn newydd ddim ar Ionawr y cyntaf i bawb. Rydyn ni'n cael pryd mawr o fwyd gyda'r teulu i ddathlu yn hwyrach yn y flwyddyn. Rydyn ni hefyd yn mynd allan i weld y ddraig yn dawnsio. Sut ydyn ni'n mynd i ddathlu'r flwyddyn newydd, medd y plant? Mae Dewin yn taflu ser hyd dros y plant. Beth am i bawb ddathlu gyda'i gilydd, medd Dewin? Gallwn fynd i nofio yn y môr, bwyta bigos a grawnwyn, ac yna dathlu eto gyda'r ddraig. Syniad gwych, medd y plant. Wff, medd Doti. Hwyl fawr tan ein hantur nesaf. Wel, dyna ffordd wych o ddathlu'r flwyddyn newydd. Blwyddyn newydd a i chi gyd, sut bynnag da chi'n dathlu.